Nandi pandule ompito ndjino nde yi pewa mpano opo ndi mu popithe oshigwana shaNdonga pombala yeni yOndonga pOnambango. Nde ku pandula omugandji gwompito sho we yi pendje opo ndi popye nena mpano mengathithi lyAandonga mbono ngaye nda thigilwa kutatekulu omukwaniilwa onguuthiga wandje ngaashi mwe shi popi petetekelo. Otandi pandula wo aanenentu amuhe muli muno yeendondo dhiyooloka, aaniifo, aakwati yuuyelele ngaashi muli po mpano komeho gandje, aalenga aanene naashona, oshigwana naayehe mbono ya zi komakule nokule ye ya kale natse nena mpa. Onde mu pandula nonda simaneka okukala kweni nena peelo lyetu yombala yetu ndji pOnambango. Monena ndjino onda hala oku mu indila Aandonga amuhe muli mpano naambono kaamupo mpa. Tandi mu indile nda kutha ko egala andola pwaakenii ndje ngaa ne tamu zimine ndje ne tamu tula miilonga shi tandi mu lombwele. Otandi mu indile kehe Omundonga wu li mpa nenge kuuhupo wu kale ongweye omukwateli komeho gombili ndjono twa pumbweni mOndonga notu li oyo tatu lalakaneni. Otandi mu pula wo kehe Omundonga wu kale ongoye omupukululi gwa kehe gumwe to ka tsakaneka wu wete e na uuyelele inaawu yela nawa, ndele haku mu haula, haku mu ula nayi, haku mu undagula, oshoka otwa popyeni mpano notwa tseni kumwe kutya kehe gumwe ogwetu. Onkene otashi kala oshinakugwanithwa sha kehe gumwe e li mpa naangono kee po, naashi tatu zi mpano Natu kale tu newi nelaka twe li humbateni ngaashi nde shi popi, nongaashi Jesus a li a laleka aalongwa ye ta ti, Indeni ano ka ningeni aantu ayehe aalongwa yandje. Ashike tseni otatu yeni e tatu ka andjakanekeni kAandonga ayehe yu uvite ko naambono kaaya uvite ko. Tu kaleni tu lyeni mewi limwe, tse tu tungii po Ondonga yi kale naanaa ngaashi ya kala, nongaashi hamu yi simaneke kutya Ondonga Ondonga, Ondonga opo tayi kala. Ezimo lyandje lyaawa yomOndonga, tseni ezimo lyaawa yomOndonga twa peweni oshinakugwanithwa shokulela aathigona yetuni mbo twa peweni kuKalunga. Ashike pampito yimwe tseni ezimo ashike ngaashi omazimo omakwawo. Nonda zimina kutya eipumo mumwe ndi hali inyenge momazimo omakwawo nomezimo lyetu kapu na shi tashi li indike mo, oli na okwiinyenga mo. Ndele shono hasho shi na oshilonga. Shi na oshilonga ooshono kutya otatu tsikileni Onda tegelela kehe gumwe mezimo a kale e li pooha nangame, ta pendje uuyelele, omapukululo nankene tu na okuwilika nokukala naantu mbano twa pewa kuKalunga, opo naanaa kaatu geelwe kaakwampungu mbono ye tu tala ye li pombanda. Oshigwana wo ne. Mokati keni mono omu na aantu oyendji ya shitwa kuKalunga kaNangombe ngono a simanekwa kookuku yonale. Aantu ye li mo ye na uunongo wi iyooloka twe wu pumbwa, ye na oondunge dhi vule nodhomalenga nga mwa simaneka ga dhingoloka omukwaniilwa. Otwa hala nokuhalelela mu longithe uunongo mbono wokiikaha nowomuuluyi nowomomadhilaadhilo nowoku approachinga aantu, tamu wu longitha ngaashi Kalunga e wu mu pe, mu kwathele oshigwana. Tatu kwatheleni oshigwana oshoka otwe shi kondekeni nepangelo. Otwe mu tegelela, na unene tuu ngame onde mu tegelela mu thike paendondo dheni paukuluntu, paunona, pamapipi gopokati, mu ye mu wathele ndje okupa ndje omayele ngoka Kalunga e mu pa. Ine ge mu pa mu kale nago mwe ga ngungunina, okwe ge mu pa mu kwathele mpono taga pumbiwa. Tate omukwaniilwa oku ulike ndje, ngaashi tu shi sheni atuheni, nondi wete omu shi shi nosha yela, osho she mu gongaleka omangungo nena mpano, opo ndi vule okutsikila nane ngaashi nde shi taamba nongaashi mwe shi uvu komutseyiveta te shi popi mpa. Onda zimina Ngaashi Tate e shi lombwele ndje, onda zimina, ngaashi mwe shi pula ndje. Ote tsikile komeho, nondu uvite kutya ote tsikile komeho nenyanyu nonuuthiga wa nyanyukilwa ndje mbono nda pewa kukuku. Nde shi mono shaashi onda lesha kiipala yeni hono ku na omandhindhiliko taga nyanyudha ndje. Tatekulu Omukwaniilwa Okwa lele oshilongo shOndonga oomvula 45 nge ine puka. Tatekulu omukwaniilwa a tameke muuyuni wa South Africa mbono wa li uudhigu, ndele okwa kambadhala a kwate osteeringa yoshihingitho shOndonga nawa, ine yi kandoma ye ini idhenga mumwe nooveta dhepangelo. Ongele ondiya lya South Africa Ongele ondino lyetu lya Namibia twe lyi etiipo tse yene, ngaashi mwe eta ndje po ne yene. Tatekulu Omukwaniilwa okwa kambadhala nokulela noku mu wilika, ndele inatu uva Ondonga yi idhenga mumwe nooveta dhepangelo, shono shi li nokuli shi indikwa kekotampango lyetu. Onkene nangame otandi ka tsikila nane mpono tatu hala okupugumeni, shaashi ongaye mwa tula kosteeringa. Otandi ka goola mbala ohauto ndjono ngele otayi hala kwiidhenga mumwe nooveta dhepangelo. Otandi ka longa ndi ikwatelela kekotampango ngaashi ooveta dhepangelo tadhi ti kutya natu longe kumwe nookansela, oshoka omuntu gumwe owala tatu longele no oye owala tatu kwathele nuuyelele tatu andjakaneke owepangelo ashike lyetu ndi lyi li pombanda yomalelo gopamithigululwakalo. Otii ka pwaakena notandi ka landula shono epangelo tali ka eta moshilongo shetu. Onda hala wo atuheni tu pwaakeneni nokuli tsakaneka ondjilakati mwaashono taya pula. Eeno, ngame omukwaniilwa, ngaashi tamu popi, ndele inandi hala ashike Mu ethele ndje omutengi ndi gu tumbe ongayike, shaashi otaku tiwa, Omukwaniilwa oha dhiladhila mbala, okwa longwa, oku shi iinima oyindji, oha takuma. Aawe, etakumo ohali longwa ashike omuntu kutya othayila otayi ya po ngiini, ashike oondunge ohadhi valwa momuntu. Mono aantu haya valwa ye na oondunge dhi yooloka. Onde mu tegelela, aashitwa yaKalunga, aalelwa yomOndonga, Omu na oondunge dhi vule dhandje. Onde mu tegelela mu kwathele ndje melelo lyandje, sigo ethimbo ndyono ngaye wo tandi ka thiga po ooyinina mbono taa ka tsikila nomapipi nga tatu ka thigi po. Omalenga getuni agehe omu ga shi, onde ga leshele nale mbono mwa pwaakena okaudio kandje kotango sho nde ende niikandjo. Kapu na sha sha holoka po. Otatu ka tsikileni ngaashi tatekulu omukwaniilwa a tsikilile nokuthigulula omalenga ngaashi e ga thigulula. Mpono pwa adhika pu na omwaka pwa za, ngaashi tatu dhimbulukwa tate Kauluma Kashimweefeleni, ooveta ndhi tadhi popiwa kuMeendjavela mpano, dhOshindonga, dhomushi, otatu ke dhi landula notatu ka tula po elenga ndyono ne mu uvite kutya otali ka wathela ngaashi aakwampungu mbono ye tu tetekele. Aalenga ya kakuna omuntu a tilika mokati koshigwana shaAndonga nenge miigwana yimwe yi ili keeshi elenga, ongele elenga enene nenge elenga eshona. Ashike shi ndina mpano oshino kutya natu leleni aashitwa yaKalunga ngaashi twe ya peweni kuKalunga ye mwene, tu ya leleni, tatu ya kwateleni komeho. Inandi hala nee ndi ku uve. Taku tiwa gumwe ngwiya okwa tidhwa ko kelenga ina pewa ekwathelo, ina pewa ombapila eyi pumbwa, shaashi anuwa uvikile eli kuni kungandi yantumba. Atuheni otuneni okuya eguya naambono yaana uuyelele naambono uvite kutya okwe ku ningile nayi, otatu igidheni alo reconciliation ngaashi igidhilwe komupresidende goshilongo sho sha Namibia. Petameko sho tatu moneni emanguluko, tseni aanelago momaidhengo mumwe gaandonga oo ayeke, kapu na ngu a kutha mukwawo omwenyo nenge ngiini, aakwampungu ya kala ye li pokati ketu. Tu dhiminathanii po, ngele opu na ngu wa ningwa nayi kumukweni mu dhimina po, e tatu tamekeni epandja limwe epe. Aalenga, shino oshi na okukala oshinakugwanithwa sheni, oshoka one ondhimbo ndjono tayi wilike oshigwana paitopolwa yi yooloka. Kehe gumwe kala wu na oshinakugwanithwa, inda newi ndi, aantu naa kwathelwe, kaape na okatongo. Tseni tatu watheleni wo ookuume ketu okuza kiilongo yi ili noyi ili, ngaashi tu shi sheni kutya aakulu yonale oya tsikile noku shi ninga noye shi tu thigila, ngaashi sha tumbulwa kootate Shali Kamati natate Angula Andjembo. Iilonga. Kalunga kaNangombe okwe tu shita niikaha, te tu shiti nomagulu, te tu shiti nuunongo wu li muuluyi wetu. Te tu shiti nomeho tu mone ko, mwa miinyangadhalwa ayihe mbi twa hala okuninga. Otu na okulongeni, otu na okwiinyengeni, otu na okweeta po omadhiladhilo nga taga wathele oshigwana shetweni. Otwa tsakanekeni nomvula ombwinayi ndjino yoshikukuta naandjono tayi popi kutya oyi na oombepo tadhi shendje, aatakumi ohaya ti o-climate change. Oshoshili, kashi shi iifundja, oshinima otashi iyendulula ashike. O, mokuputuka kwandje onda kala handi lombwelwa kookuku kutya okwa li efundja lyoohi tadhi kwatwa pomalugo, ashike mo 2007 mepipi lyetu natse otwe shi mona. Ondi shi kutya nane omwe shi mona. Ashike oshigwana shAandonga muudhigu womeya ngono ga kondeka omagumbo, otwa piti mo nomikalo dhetu omikulu ndhono hatu longitha okupita momaudhigu ngo manga nokuli pwa li kaapu na omapangelo. Otwa tseya nawa notwa pewa omahokololo piinyanga sho twa hungila naakuluntu kutya okwa li ku na ondjala yokapuka ya dhipagela aantu, iilya ya sila ashike pevi. Ngele oto tala nuumvo ndjino iilya oya sila ashike pevi, hakehe gumwe e na oshilya sha tula komutse. Otu na ashike elago ando nayo ndjino tayi ithanwa ondjala yokapuka tayi iyendulula oshoka ala otu neni oShoprite, otu neni oWoermann Brock, opu na epangelo, kapu na we aakwaniilwa mbono ya li kaye na omakwatho okuza kondje oshoka otaku tiwa ngele okwa ka konga ekwatho okuza kondje okwa lyata oohozi ita galuka we nekwathelo. Monena ndjino nye otu neni epangelo tali tu kwathele tu tuliimweni oonkondo, natu ituliimo Omikalo dhetweni dhOshindonga ndhono twa kala hatu piteni nadho muudhigu woludhi nduno, natu dhi longitheni. Epangelo nalyo li se oonkondo oku tu kwathela, oshoka otaku tiwa omuhempwa iyeka opo ngu te ku hempa a se oonkondo. Aagundjuka. Aagundjuka otu neni okutakamitheni oshoka ootate nookuku yonale oya popi ya ti waana mutanda nenge waana mpagona kuna iilya, waana mutanda kuna ngombe. Aakulupe otaa yi, ashike otwa pumbweni okwiitulimo miinima yetweni yomithigululwakalo Opo naanaa ya ye itaaya tala konima, yo ya ye itaaya nconkola. Oshoka ngele otu na oshigwana kaashi na omithigululwakalo, pampito yimwe aapopi yonawa otaya ti, osha fa ashike ohauto ya ngoongola komutuni kaamu na ndalaiva. Esitopo lyawo ongele ashike ya mono ko oshinima oshinene tayi vulu okwiidhenga mo e tayi mwena, oshoka kayi shi mpa tayi yi. Noshigwana oshishonashona Oshigwana oshinankondo ooshono shi na aagundjuka yi itula mo miinima yomithigululwakalo dhawo, yo taya etha mbyono kaayi na shilonga, oshoka oshigwana shono shi shi omithigululwakalo dhasho osho oshigwana oshinankondo. Notashi vulu okutsikila noomvula odhindji dhindji ngaashi twali tu uveni tate Shali Kamati a popi mpa. Ongele omutengi gomithigululwakalo dhetu ngaashi naanaa twa shitwa kuKalunga kaNangombe tagu tsikilwa nago komapipi nomapipi ngaashi aakuluntu haya popi. Aagundjuka yananena otuneni unene iinima oyindji. Itaku tiwa inatu tseyeni ehumokomeho. Ehumokomeho opo li li ngaashi nde li popi kutya otali ku longo nkene wu na okuhupa muuyuni mbu wopaife. Ashike omithigululwakalo dhoye odho dhotango. Odho wu na okukwatela komeho. Natu kwateleni omithigululwakalo komeho, tatu dhi tuleni nee koointaneta hono hamu mono iinima ye mu fuula, dho nadho dhi ka fuule wo kiilongo hwi taku zi mbi tayi tu fuula mu. Yo nawo ya kambadhale wo okuya komithigululwakalo dhetu. Ngayingeyi ongweye ala to kutha ngwe ito gandja. Omuntu wu na uuluyi wa tya ngiini ngawo meshito? Aagundjuka natu itulii mo. Dhimbulukweni kutya ombala ndjino kayi shi yaakulupe alo ayeke, ashike oye egulukila aagundjuka. Ileni, ningeni iigongi yeni muno, ningeni oohungi dheni. Aakuluntu omo ye li inaa pwa po, pwa li ya pwa po, otaye ya ye mu pukulule, opo mu tseye shono ne mwaaye shi, ne mwaaha kanithe shono ne inamu pumbwa okukanitha. Omagumbo. Otatu popi omithigululwakalo dhaNdonga. Kaku na we sha shimwe to popi inaashi kwatela mo aatungigumbo mOndonga. Onkene otatu indile omagumbo ga kalekwe po, aanona naa tekulwe nawa. Otu shi shi ngayingeyi otwa etheni uuteku aakuluntu, ootate noomeme, twe wu ethela muunona wa kalela ala ooTV. Shaa we ka pula kutya Shivute shaNdjongolo olye, itake ku lombwele kutya oye lye, kake shi taka tya aye, I don't know. I really don't know that guy. Ondjo yalye? Ondjo yetweni aakuluntu. Mara ngele owe ka pula kutya who is Telemundo? Oshili nkee wa lombwelwa sigo okomunwe gwa hugunina ngu ha dhana mu Telemundo oku shiwike. Uunona nawu tekulwe, nawu longwe omithigululwakalo, inatu wu etheleni ishewe momake gaalongi ngaashi tuli pwa twa ningeni kutya okaana ke ku nyenga oto ti kosikola osho a longwa ngawo. Omagumbo naga kuthe oshinakugwanithwa shokutekula uunona ngaashi ookuku ya zi noku tu tekuleni, opo mu kale mu li po tamu vulu okuya komeho nomithigululwakalo dheni ngaashi mwe dhi kalela po ngi. Shono osho oshinakugwanithwa, oshoka otashi tsu kumwe naagundjuka mbeya nda popi kutya omugundjuka omwaanawa oye ngono a mono uuteku wopetameko. Aalumentu. Ei, ootate ne otu li po nee tatu hadhukipo ano oshinakugwanithwa shetuni momagumbo. Mu li po tamu itanga ngame ndi na omukulukadhi a kindja. Tatu ekelehi iinakugwanithwa yokuwilika omagumbo. Kalunga sho a shiti omulumentu ine mu shita a fa omukulukadhi, okwe mu shiti e mu ninge oye omutse gwegumbo. Ndee ngele nani otatu ningi omagumbo sho taga adhika kuudhigu, otse tatu thigeni oomeme nuunona momagumbo e tatu pitile kokanto tu fadhuke po, nenge otse tatu ya eteleni uupyakadhi, nena ngawo otwa, otwa ekeleheni oshinakugwanithwa shetu. Pamahokololo opu na omulumentu gumwe a li ha tila oombwa, ashike omukulukadhi gwe oku shi nawa okulonga noombwa, nande yi ze ko ya geye itayi lika. Sho ya ka talela po kuume gumwe gwontumba, omu na oombwa hadhi lyana. Ombwa sho ya nuka mono, omulumentu okwa yakula po owala okaana ke, ye ota fadhuka po uka megumbo, ta thigi po omukulukadhi. Ngono oye a li e na okukala e mu gamena kombwa ndji tayi li. Ashike omukulukadhi okwa taamba ko nawa ombwa, ombwa noya mwene inayi mu lya sha. Tate nguno okwa ka kala nee u uvite nayi megumbo mwiya a tila kuyola. Okwa ka pula nee kutya, Oshili shili, otandi ti kutya ngawo ndishi onda fadhuka po oshinakugwanithwa shandje shokugamena omukulukadhi kombwa ndjiya ye mu tondokele? A, omusamane gumwe okwa yamukula ta ti, Aaye, hasho ngaaka mumati gwandje, shino oshilongo oshino kutya meshito aantu ayehe oya pewa iinakugwanithwa yi yooloka nuunongo wi yooloka. Otashi shiwa wu hokane omukulukadhi e shi ku konga iimaliwa, ngweye ku shi shi. Otashi shiwa wu hokane omusamane e shi ku muna oongombe, ngweye ku shi shi. Ano onkene pauteku mbuno te popi mpano tate, okukwatela po omagumbo, ngele owi iyadha wu li mwaashono nda popi mpano, tu kwatheleni aakulukadhi yetweni, tu kwatheleni oyana yetuni. Opo tu tungii po oshigwana shaNamibia sha kola. Kalunga oku na oonkondo. Ohandi galikana nondi shi shi kutya kamu na Omundonga kee shi Omukriste. Atuheni otwa moneni omadhina ngaashi Aakriste ye na okumona omadhina. Atuheni otwa moneni omandhindhiliko poontulo ngele aasita taye tu shasha. Otwa landuleni omukalo guukriste. Ngaye mungaye ohandi popi te ti, Kalunga kandje okwa talitha ndje iinima iinene mepipi lyuugundjuka wandje, ashike itandi mu ekelehi onde mu inekela. Esiku kehe otandi mu dhimbulukwa notandi mu tanga, notandi tanga wo aakwampungu mbono ya tetekele yookuku nomalenga omanene gootate Petrus Ashimweetheleni Oshilongo shaNdiliyukule, ootote yaAmwandingi, Oopetene naashiindi, oondaluka, oyendji ya ka tetekela noshilute shaNdjongolo mbo taya popiwa mbono ye li aakwampungu ye shi okudhimbulukiwa nena mOndonga oshoka owaayengeli yetu oyo taya patukununa po omaudhigu ngono tage tu adha. Pahuulilo mpano onda hala ashike ndi mu lombwele kutya otamu ka shuna komaambo mono tu na okweendeni otu neni iiyela mbyono ya tungwa po komuntu hatu ithana aantu otse hatu yi hingi, ashike kaapu na ewiliko lyaKalunga ito vulu okuthika kegumbo. Otandi mu halele ashike shomeho kaashi mu mone, shomakutsi kaashi mu uve Aandonga, e tamu ka thika nawa komagumbo geni. Tango unene.